Maka yang Hpyen Yen dabang kata na, Hpyen Yen si jawk gawk hta machyi masha ni hpe si gawn lajang ai hta jai lang na arung arai ni ra kadawn nga ai lam dabang lik nga ai salang ni kaw na chye lu ai. Dabang kata hta si rung si jawk gawk lu sai rai tim, machyi makaw sawng nna du wa ai machyi masha ni hpe si lajang na arung arai ni n hkum ai sha n-ga, ma chyangai ni hpe shangai chyinghkai la nna, ma shalum jak ni n nga ai majaw, grai naw yak hkak ai lam nga ai nga nna, dabang amu madu Sara Hpaudano Seng tsun ai. Anhte gaw ya ntaw yak hkak hkak re ni hkre she majaw taw ai kyem re nga gaw, nkau kau gaw ayak ahkak re na ma wa shangai la ai, ntaw shangai chyinghkai gaw lu la sai. Dai wa she shangai ngut ai hte wa, ma wa awa yawng zawn re ai byin ai, ma shalum jak lu shalum la yang gaw uhkye sai hpe she, ndai gaw bai n lu shalum re yang gaw, gade yak timung laiza de lai ra ai zawn re mabyin sa ni nga ai. Nga na gaw tsun ai re ai, anhte hpe mung, ndai komiti rung hpe mung, mai byin ai seng ang ai de, ladat shaw na tang shawn ya rit nga na gaw, hpyi shawn da ai gaw ring nga. Mare kaba hkat na si rung ni de si si hkam la na matu, hkawm sa hkawm wa na lam hta mung, yak hkak tup dan ai sha n-ga, hkrun lam shabrai mung, Laiza si rung kaba du hkra, Miwa gumhpraw yawn 1000 jan re majaw, Hpyen Yen ni a matu grai yak hkak ai lam na chye lu ai. Ya atsam, Maka yang Hpyen Yen dabang kata, Hpyen Yen mung shawa marai 2000 jan shanu nga ai rai nna, shata shagu si htuk sha ra ai sai rawt ana hte, jitwi ana byin ai machyi masha marai 30 jan daram nga ai re lam, dabang kata na hkamja dap magam gun ni tsun dan ai hpe, Shi Saw Lang Yaw Ayung tang madun da ai re.